Ṣafiya, acu yeḍran diɣen? D lxir? A Nna Dehbiya, semmeḥ-iyi leɛnaya-m, dérangeɣ-kem. Nniɣ-am, ruḥeɣ-d kan ad m-d-iniɣ, Malika-inem teddipasi les limites abrid-agi. Ad tceṭṭeḥ di TikTok. Ah! TikTok? Acu-t akka TikTok-agi daɣen? TikTok d internet. Ay nekkini. Awa, xaṭi, xaṭi. D wara kan anwa ara ad tafeḍ d taqcict nniḍen i twalaḍ. Walan-tt akk medden tceṭṭeḥ. Awa, nekkini Malika-inu mačči d taceṭṭaḥt, xaṭi, xaṭi. Arǧu kan tura ad kecmeɣ ad s-iniɣ. Ṣaḥḥit! Siweḍ-as sslam i yemma-m. Acu-t TikTok-agi daɣen? D yemma i yi-d-yessawalen, acu akka tebɣa diɣen? Alu, a Mali, anda akka telliḍ? Aql-i di lpark nekk d Yamina nxeddem barbecue, acuɣer? Ar ɣer-s ad nseɣ tameddit-agi. Yah, yerna s lembat, s lembat, ah, tcawreḍ-iyi-d? Nniɣ-am-d iḍelli, ur tecfiḍ ara? Mačči d la photo ma tesɛiḍ l'Alzheimer, ah? Azekka ɣef 8 n ṣṣbeḥ ad d-iliḍ deg uxxam. Ad yi-d-tesfehmeḍ acu d ccḍeḥ-agi i tceṭṭḥeḍ di TikTok. Nnan-iyi-d medden, ɛad ɣileḍ ur ẓriɣ ara. Ay Yamina, s wi s-yennan i yemma ceḍḥeɣ di TikTok? Ẓriɣ anta tata-agi ixedmen akka, ẓriɣ. D Ṣafiya. Ala nettat kan i yesɛan d ccɣel. C'est pas normal. Ihi, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan ur yi-d-tenniḍ ara, ur m-d-qqareɣ ara. Ihi, mi d-tbedreḍ isem-is, ihi d nettat. D nettat i kem-iɛussen a Malika. Ma tɛeddaḍ-d tɛuss-ikem, ma tuɣaleḍ-d tɛuss-ikem, ala kemmini tesɛiḍ ccɣel. Acu-t wass-nni, ur ẓriɣ ara d acu-t uxeṣṣar-nni i d-tewwi deg ufus-is akka d aberkan. Ur iban d asaci, ur iban s acu akk yellan daxel, ikmec-d akk akkagi, tḍegger-it-in ar zdat tewwurt-nwen. Ur bɣiɣ ara ad m-d-iniɣ niqal. Après ɛeddaɣ ddmeɣ-t-id, ḍeggreɣ-t, ḍeggreɣ-t, la, la, dagi kan dɣa t-ḍeggreɣ, dagi, dagi t-ḍeggreɣ. Ah. Ur ẓriɣ ara d acu tt-yuɣen teqcict-nni, waqila tedderwec. Axaṭer, ma d agella tekreh-ikem d lḥaǧa, neɣ ma tettasem fell-am d lḥaǧa, ma d agella kul ass, kul ass ad kem-tettbalansi ar yemma-m, tagi d lḥaǧa nniḍen, tagi ilaq ara tessusmeḍ fell-as. Ah, neɣ ma ulac, ur kem-tettaǧǧa ara ad tɛiceḍ. Ilaq ad d-tneṭqeḍ. Ẓriɣ, ɛad ɣileḍ ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ kullec. Atan tura, tesruḥ-iyi la journée-inu. Ah, ula d l'appétit truḥ-iyi. Tura aɣbel, tesliḍ-as? Ad teqqar ɣef 8 n ṣṣbeḥ ilaq ad d-iliɣ deg uxxam. Ɣef acḥal ssaɛa ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ akken ad awḍeɣ ɣef 8 s axxam-nneɣ? Yebɛed. Attan, attan. Mačči d Ṣafiya tinna? D nettat. D nettat, ih. Aɛekkaz-im deffir lluḥ a Ṣafi. Rǧu kan ad twali. Alu. Alu, Nna Dehbiya, d nekkini, d Ṣafiya. Ṣafiya. Atan ceggɛeɣ-am-in tavidyut-nni anda akka tceṭṭeḥ yelli-m di TikTok. Ɣur-m deg leɛnaya-m ad s-tiniḍ d nekk i m-d-yennan, neɣ ma ulac iyi-tneɣ. Yah! Ihi tura ad ɛeddiɣ ad tt-ssikdeɣ. Ṣaḥḥit! Ah, tin. A dayen tleḥqeḍ-d a mmi Cilal, tleḥqeḍ-d a mmi Berdan. Ha? Acu kem-yuɣen ɛad tedrewceḍ? Acu ayi? Ur tufiḍ acu xedmeɣ? Kkes-d acu tesɛeddaḍ ara fell-i. Tḥeccmeḍ-iyi zdat medden, tḥeccmeḍ-iyi zdat lǧiran a Malika. Teddmeḍ agaṛaj n baba-m, ugiɣ-am, terẓaḍ awal-iw, semmeḥɣ-am. Iruḥ-d wergaz ay icekk-it, yetturebba, ad kem-yexḍeb, ad tjewǧeḍ, tugiḍ, semmeḥɣ-am. Lqut ur tessewwayeḍ ara, tesbeḍ-iyi-d lqut, terriḍ-as 2 kilu n lmelḥ, semmeḥɣ-am. Kkes-d acu ur texdimeḍ ara, semmeḥ-am. Tura tewweḍ-iyi ar ccḍeḥ di TikTok, di internet. Ala ayen i ixuṣṣen tura, ala ayen i imazal. Tura kan akka tout de suite ad tessuprimiḍ tavidyut-agi deg wayeg i tceṭṭḥeḍ. Tura kan akka. Ur tufiḍ acu xedmeɣ a yemma. Ccna mačči d lɛib, ccḍeḥ mačči d lɛib. Ad nessaf ciṭuḥ ɣef wulawen-nneɣ, arwaḥ truḥ yiwen meqqar ad necḍeḥ. Bɣiɣ kan ad positiviɣ ciṭuḥ. Ur ḥemmleɣ ara lɛibad yesḥissifen akka am kemmini a yemma, bezzaf tettḥissifeḍ. Interdit timeɣriwin, interdit tuffɣa, interdit lmakiyaj, interdit ccḍeḥ, interdit kullec, ala zzwaǧ kan i m-yefka Rebbi. Tixreɣ. Ah, les positifs. Acu-t wagi daɣen? La positive attitude, meḥsub. Tixer i usḥissef. Ur ilaq ara ad tesḥissifeḍ. Ma tesḥissifeḍ, ad d-yas wayen n dir, ma tettpozitiveḍ, ad d-yas wayen yelhan. Nekkini ttpozitiviɣ, ceṭṭḥeɣ. D lḥaǧa lɛali. Kkes-d acu ur d-tesnulfuyeḍ ara, d les positifs tura daɣen. Kemmel ttɣeẓ fell-i kawkaw, kemmel, ttmesxir fell-i dinna. Tura ad tessuprimiḍ la vidéo-nni, ur ttḥawaleɣ ara awal yid-m. Atta tcacit-iw. S yixef-im a yemma, ma d amesxer ad ttmesxireɣ fell-am, ar d ṣṣeḥ, akka i t-id-ttarun di tektabin. Lukan tessneḍ ad teɣreḍ ad twaliḍ. Ṣafiya-agi tuɣal d tameddakelt-im tura, axaṭer nettat twala yelli-m. Ihi teẓriḍ d acu ara m-iniɣ? Ruḥ ar Ṣafiya, ruḥ ar Ṣafiya, ruḥ sels-as abernus. Ruḥ ar Ṣafiya, xedment lmyejmaɛ deg snat yid-kent, ad thedrent fell-i deffir weɛrur-iw. Tura, tavidyut-agi tettalaseḍ ad tt-supprimiɣ, eǧǧ-iyi tranquille, ad xedmeɣ ccɣel-iw, sɛiɣ ccɣel. Allô, a Ṣafiya, am uqamum. Heggaɣ-am-d akadu ay ickit, d aɣenǧa, mais n plastique, axaṭer ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ ɣer lḥebs ɣef lǧal-im. Ah, plastique wac acu am yexdem. Yeɛni bɣiɣ kan ad nemmeslay ciṭuḥ nekk yid-m, ad ẓreɣ acuɣer i tettasmeḍ fell-i. Ah. D abrid wis sin i d-truḥeḍ ɣer yemma thedreḍ-as-d fell-i. Ad tettabaɛeḍ-iyi kan deffir, d nekkini kan i tesɛiḍ d ccɣel, am uqamum. Arǧu kan, arǧu. Rendez-vous di lpark n Lissin, ticki ɣef 3. Axaṭer ma yella ur d-truḥeḍ ara, abrid-agi d nekk ara iruḥen ar yemma-m. Yerna ẓriɣ d acu ara s-ḥkuɣ. Bye bye, am uqamum.